Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Ni kidavaki tale tiko ena noda gauna oqo, na masu kei na loloma sa veivakabulai. Au nuitaka ni o ni marautaka tiko na nodatou iwasewase ni veitalanoa oqo. O ni sa kidavaki tiko kina vakalevu sara mai vei keitou. Kidavaki rau tale ga noqu itokani, o Jini Talatala, vinaka vakalevu. Rairai bulabula vinaka na mataka nikua. Vinaka vakalevu. Ni Tevo, bula vinaka, ni kidavaki tale tiko ga. Marau ni rawa ni da mai sota tale tiko nikua. Se bera ga ni tou toso sara tiko i loma, kemudrau na marama, au vakabauta ni drau sa na sotavi ira eso, ra mai vosa tiko vei kemudrau ni vakavinavinaka beka, me baleta na veiwasei qo. O yau sotava tiko e dua na marama, na vica na macawa sa oti qo, e yacana tiko o Una Serutanoa. Una Serutanoa, au vakabauta ni o sa na vakasarasara tiko beka mai qo, via vakabula tiko yani vei kemuni. Mai na wasewase qo, na masu kei na loloma sa veivakabulai. O Una e dau sarasara sara tiko mai Waikava, mai Savusavu. Na siga keirau sota kina, a gole tiko mai o koya na nona siga ni sucu, na dua na marama, rau veiwekani, o Inise Logavatu, me marautaki tiko na nona yabaki 80. Dau vakabula tale tiko ga yani vei kemuni, na marama Inise Logavatu, kalougata tiko na nomuni bula, sa veivakabulai tiko na Turaga na Kalou vei koya, e. Dua tale, o Mereseini Disese. Mereseini Disese, mai Vuinaqali tu, Dreketi. Bula vinaka Mereseini, vinaka na dau vakarorogo mai. Vakacava vei kemudrau na marama, qo ira mada ga ra lako mai, ra sotavi au, ra raica, ra via kila na mataqu, ra mai taro, ra vakavinavinakataka tiko na, au vakabauta ni o kemuni na sarasara tiko mai. Na sega ni cavuti tiko yani na yacamuni, vinaka vakalevu na dau kauwaitaka tiko, vakarogoca tiko mai na program qo. Radini, au vakabauta ni so era sa na mai veivosaki vei kemuni, me ra vakavinavinakataka tiko na nomu veiwasei tiko qo. Rawa ni o wasea? Naka, kila da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Kalou, e. Na rua na marama, e, rua veitinani. Au qai tiko i vale sa kaya sara, me wili tiko ga vale vei au, a kaya sara o koya vei au, na dou vakarorogo tiko nomudou veiwasei, sa dau rogo vinaka dina. Dua na siga a lako tale ga mai o tinana, a kaya sara o koya. Vaka me ratou biubiu koya ra vuli o ratou na luvena. Vaka e vosa kaukaua vei ratou, e, ratou lako tu na siga ya, vaka ratou sega ni marautaka ratou lako i vuli. A kaya sara o tinana vei koya, o iko sega ni vakasamataka na ka dou wasea tiko mai o Nadua. Ni gauna me ra lako kina i vuli na gone, me da vosa vakavinaka ni ira na bibi. Eda vakavinavinaka tiko, via marau mo wasea na itukutuku qo vei Kerisia Delailoa, vaka kina vei Laveti Delailoa, ni ra vakarorogo tiko mai, era sa ra vakatakila tiko mai na kena talei na veiwasei e caka tiko na veisiga. E, vinaka vakalevu vei kemuni na marama veitinani, na vakarorogo tiko mai, drau wasea na vinaka ni veika drau rogoca tiko vei ira tiko volekati kemudrau se vei ira e tiko vei ira na walesi. Qo na Channel 8, Channel 8, na Hope Channel Fiji. Nuitaki ni o ni na marautaka tiko. Vakacava ni Temo, au vakabauta ni so tale ga ra sa qiriti iko tiko mai, sa ra vosa tiko mai, vakavinavinakataka tiko na nomu sa mai vakaitavi tiko na veiwasei qo. Vinaka, ni sa bula vinaka na neitou itokani ni vakarorogo tiko mai ena gauna ni veiwasei oqo. Macawa sa oti au tiko i vale sa taqiri sara noqu talevoni, e. Au taqiri ga au sa sauma sara yani. Au raica sara na nona naba, au sa tiko vei na nona naba. Kaya ga mai o koya, taciqu. Na nona vosavosa, e? Taciqu, kila au sa bau marau sara ga, au sa bau marau. E cava? Sega, au raica ni o kemudou veiwasei tiko ena, au raica na TV. O koya e culacula tiko, o ratou na i vale, o ratou qai kacivi koya. Mai, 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 mai raica mada qo. Taciqu, niu sa rai ga yani au sa kaila tu yani o yau. O na Temo, na Temo, koya sa kaci sara qo na. Kila dua na marama, o Fuluri Bola. O vaqo sara, io, qori sara ga na neirau iliuliu qori. Vata kei na dua tale na marama, io, qori na marama ni Moala. Keitou dau veiwasei tiko ena Hope. Keitou wasea sara tiko ga qo na vinaka ni dau masu, e? Vata na masu, na loloma, e veivakabulai, e? A vaqo sara o koya, kila, na levu ni noqu marau ni siga ya. Au sa kaya vei iratou, dou dabe taucoko me tou vakarorogo. Kila, dua na porokaramu vinaka sara ga qo e tou veiwasei, keitou sa qai dabe, keitou sa qai veiwasei. Kila, au wasea tiko ga baleta ni o ira mada ga na, ya, o koya sega ni lotu, e? Na wekadatou era vakarorogo tiko mai, dua na ka na nodra marautaka. Ni koya mada ga na nona marautaka o koya na siga ya. Koya e dredre, vaka me via luluvu. Au sa vaqo sara, isa. Ka sa o koya vinaka vakalevu sara taciqu, vinaka vakalevu sara. Au kaya, kila qori, qori na Kalou, sega ni o yau, na Kalou qori, na Kalou e dau veilaveti. Me rawa vei keda na vanua lolovira da tu kina. Vakayagataki keda na Kalou me rawa ni da dewadewa ni nona loloma kei na nona bula vei keda na tamata. Emeni, vinaka vakalevu. Ia, vei kemuni kece sara na veiwekani, na wekai keitou mai Susui. O ni tu qo e Viti Levu, se o ni tu ena veiyasai Viti eso, se mai vanua. Ni kila tiko, dua na marama ni Susui sa mai veiwasei tiko yani qo. Vinaka vakalevu na dau vakarorogo mai vei kemudou na wekana dau vakarorogo tiko qo. Vinaka sara vakalevu na veiwasei tiko mai. Vaka kina vei Radini Talatala, vei iratou mai vanua, se i ke i Sumoala, se i ke i Suva, na veivanua kece qo. Ni kila tiko ni keitou tiko qo na wekamudou. Tou sa veiwaseitaka tiko yani na vinaka ni Kalou ena neitou bula. Nuitaka ni na vaka tale ga kina vei kemuni vakayadua sara. Qo ni kidavaki tiko kina, rau kidavaki tale tiko ga na marama. E vakavinavinaka tiko vua na Kalou, io, ni se bera ni tou toso sara tiko yani na nodatou veitalanoa, au na kerei Radini Talatala tiko ke rawa ni dua nona masu. Vinaka vakalevu sara, dua na noda masu. Neimami Kalou levu mai lomalagi, keimami vakasuya tiko ga na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu tale Turaga na yau oqo, keitou mai dabe tale, vakarau tale Turaga na veiwasei. Keimami sureta ga na Kalou levu na Yalo Tabu, na qasenivuli levu, me rawa ni mai liutaki keitou, tiko vata kei keitou, vakarautaka Turaga na qele ni lomadra era na sema tiko mai ena yau oqo, se ra na qai sema muri tiko mai. Sa neimami masu Turaga, ni na vukea Turaga na itukutuku oqo me bolei keimami, me vakaukauwataki keimami. Ni o kemuni na iwali ni leqa ko ni dau turavici keimami ena gauna ni dredre se gauna ni rarawa. Vinaka vakalevu Turaga, Kalou levu, na nomuni dau sauma na neimami masu. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakalougatataki keitou na nomuni vada. Uasivi Turaga vei ira era na sema tiko mai, keimami qai masu kere loloma, yaca ni neimami lomani ga o Jisu Karisito, sa yaca ni neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Vinaka sara vakalevu na veitomani tiko mai, ni sureti tale tiko ga mo ni dau qirita mai na naba sega ni saumi, na 813. Kevaka o ni gadreva na veimasulaki se o ni veitalanoa tu ga mai, sa na dau rogoca tiko yani na qiri e dua na neitou marama talatala, marama ni Rotuma. Na dau veimasulaki tiko yani vei kemuni ni o ni kerea mai na veimasulaki oya ena naba ni talevoni na 813, sega ni saumi. Vinaka vakalevu. Nikua, mo ni kila tiko na nodatou program qo, eda dau veitalanoataka so na veidredre eda sotava tu kei na kena iwali. Na iwali oya na noda rai vua na Kalou. Na Kalou sa tu raviti keda tu ena veigauna kece. Me rogoca na noda masu. Me vosa tale ga o koya vei keda ena nona vosa, vosa ni Kalou. Rau na dau veiwasei tiko ena marama, ka kina vei au. Ena noda raica vata tiko so na veitikina ena iVola Tabu. Me vakayaloqaqataki keda tiko ena veidredre eso eda dau sotava. Io, na noda dau ciqoma se meda raica na lolosi, na rarawa, na veitawasei ni mate. E levu vei keda ena ciqoma qo ena gaunisala duidui, e? E so era na galu. E so era na cudru, e? Ra rarawa. Ra veibeitaki, e? Io, tou, ena uasivi me tou raica mada na kena vakasama vakayalo, e? Me tou kila tale ga ni it's okay to grieve, e? Sa dodonu meda dau rarawa, meda kakua ni vunitaka na noda lolosi, e, noda rarawa. Baleta ni e so era dau nanuma, kevaka e tagi e dua na tagane ni sa yali na watina, koya e turaga malumalumu, e? It's a sign of weakness. E sega. E dodonu sara ga me vakaraitaki na rarawa. E keda sara ga dau levu vei keda dau nanuma. Ke sa yali dua na lewe ni vale, ke yali na marama, o watina tagane me kaukauwa, me kakua ni tagi, kua ni, me rairai tu na luvena. Sega, na dodonu dina ga meda lolosi. Meda biuta tani mai tuba na rarawa ko e tiko mai loma, e? Baleta kevaka e sega, ena kani keda tiko na rarawa ya. Io, ena uasivi kemudrau na marama na itokani. Me tou raica sara mada so na kena vakasama vakayalo. Na biblical perspective, e? Ia, me tou rai ga ena vosa ni Kalou. Na cava e kaya na vosa ni Kalou, me solia mai na vakacegu ena noda dau lolosi, e? Qo, Dodonu me kauta mai dua na rarama ena vanua butobuto ni lolosi da tu kina. A dina ni kerekere, rawa ni tou liu mada vei kemuni na cava e kaya tiko na Same 34:18. Vinaka, na Same a 34 tikina e 18, tukuni tiko vaqo: Sa voleka ko Jiova vei ira sa ra musu na yalodra, ka sa vakabulai ira sa dasila na lomadra. Kila, ke dua na ka me vakananumi keda na mataveiwekani, ni basika na mosi se na lolosi, tukuni tiko vaqo na noda Kalou o koya e sega vakadua ni yawaki keda. Na gauna sara ga keda sotava tiko kina na dredre ya, na Kalou e tu raviti keda sara ga. E tukuni, ni yawa na isulu eda tokara, e voleka duadua na Kalou. Era yawa tale ira na luveda, se o ira na tacida, na Kalou duadua. Ni da sa lako curuma ga na gauna dredre, meda kila sara deivaki nikua ni Kalou o koya e sega vakadua ni yawaki keda ena gauna eda sotava kina na dredre. E toro voleka sara yani o koya vei keda ena gauna e kavoro tu kina na lomada, e? Kila na Kalou o koya e roqoti keda ena ligana imatau sa dau dina, e raica tu o koya na turi ni wainimata. Qai roqoti keda ena nona loloma levu. Kila da vakavinavinaka, e? Na nona vosa ni vakacegu na Kalou, o koya e tu raviti keda sara ga ena gauna eda lako curuma kina na veidredre ya. Vinaka vakalevu. Ya na vosa ni veivakayaloqaqataki mai na vosa ni Kalou. Vei keda da sotava tiko na dredre ni lolosi qo na siga nikua, nanuma tiko, na Kalou sa voleka tiko. E voleka tiko sara ga ena tiki ni gauna qo. Vinaka, ni rawa ni o vosa vakalailai ena Maciu 5:4. Ka tiko na tikina qo, sa kalougata ko ira sa dau tagi, ni ra na vakacegui. Emeni. Kila ni na tou talanoa tiko qo me baleta na mosi, e, na losi. Ia qo, e tukuni tiko vaqo na Maciu qo, sa kalougata ko ira sa dau tagi, ni ra na vakacegui. Keda vakavinavinaka ni tiko e dua na dauveivakacegui. Na noda Kalou. O koya na vakacegui keda ena gauna kece ga da rarawa kina. Me vaka na tikina sa qai wilika tu mai, o Radini, na Same 34 ya. Ia, eda vakavinavinaka kina ni sa tiko na noda Kalou, o koya me na vukei keda, me solia vei keda na vakacegu. Baleta na vakacegu ni sa dua e rarawa, na vakacegu e sega ni solia rawa ko vuravura. E? Na vakacegu e solia ga ko lomalagi. E sa dodonu kina vei keda ni da sa sotava na leqa oqo, se da tagi, se da rarawa, se mosi, keda me da rai ga vua na Kalou. Da kerea vua na Kalou me solia vei keda na yalo ni vakacegu. Me vakacegu na yaloda ena vuku ni rarawa, e, eda sotava. Au via talanoataka mada dua na gauna, matai kina na neitou na liu, e. Au kaya matai kina na mosi, e. Ni sa lolosi tiko na siga ya, au sa sega ni veikauwaitaki iratou, ratou qiri mai, ratou na luvena, au sa sega ni veikauwaitaka. Na kena mosi vei au, e? Au tagi tiko na siga, au tagi tiko, au tagi tiko. Me yacova sara ga na gauna au sa vakila kina niu sa vakacegu. Kila, me vaka me tauri au e dua na vakacegu, e? Ia na gauna balavu au tagi, au rarawa tiko kina ya, au sa qai kerea vua na Kalou. Ena kauta tani vakacava vei au na mosi ya. Ia kila ni keda na, qo na mosi ya, o keda kece ga, tabe na tamata. Keda sa sotava oti na mosi qo. Ia da vakavinavinaka ni Kalou e sa yalataka tu o koya, ni kaya tiko o koya, sa kalougata ko ira sa dau tagi, ni ra na vakacegui. Da raica mada na, ko na vola ni Joni ya, o ratou na, o rau na veitacini qo, e, Marica vata kei Meri. Na gauna e lako kina o Jisu, e, na mate o, na tagi, mate o Jisu. Jisu tale ga e lai tagi tale tu ga o koya ena ibulibuli na siga ya. Vakaraitaka tale tu ga o koya na nona lolosi, o koya e lai tokoni rau tu na veitacini ya. Ena nona sa takali na ganedrau. Ia na mosi, e? Kei na mosi ni yalo ni sa dua e kau tani na nona bula. Kila na, e kaya na rua na veitawasei, e? Dua na veitawasei bula. Koya eda dau tagi ga vakalailai, a oti. Da kila da lako ya, da lai veiqiriti, e? Ia koya na mosi qo, koya na tagi qo ni lolosi ni dua e mate. Ia sa ka mosimosi sara ga. Yali vadua. Yali vadua. Ka sa yali. Ke vakacegu tu se moce tu na ibulubulu vei Jisu. Io, na yalayala ni sota tale na lesu mai kina na Turaga e tiko. Ke sega, sa veitawasei sara tu ga vakadua ya. Io, qo na veivakacegui vakalomalagi. Sa vakacava? Na ka e na veivakacegui e solia ga na Kalou. E nomu tiko nikua, ke o sotava tiko na dredre ni lolosi nikua, na veitawasei ena mate. Mo kila tiko na Kalou e dau solia na veivakacegui. Radini, cava beka e kaya tiko na Vakatakila 21:4? Na ka kaya tiko na tikina qo na Vakatakila 21:4. Ia na Kalou ena tavoya tani kece ga na wainimata mai na matadra. Ia ena sega tale na ciba, se na rarawa, se na tagi, ko na sega tale ga na vutugu, ni sa takali tani na ka makawa. Kila dua na vosa ni yalayala levu qo, e? E vosa ni yalayala sara tiko ga na tikina qo ni Kalou. O koya na noda tagi tiko qo, dua na siga ena oti. Tukuna vaqo, ena lomalagi eda vakanamata tiko kina qo, ena sega kina na veitawasei, ena sega tale ga na veivakamocetaki. E tukuni vaqo, ena sega na tauvimate, sega na mate, ena sega tale ga na mosi sa na yali vakadua, e? Dua na vanua e yalataka tiko na Kalou, tukuni vaqo, meda kua ni dau yalolailai. Na mosi e ka dina, ia na Kalou ena solia na vakacegu. Amen. Amen. Na Kalou e solia na vakacegu. Na vanua eda lako tiko kina qo, sa yalataka tu na Kalou, na sega kina na mate, sega kina na veitawasei. Vakanuinui tiko vua na Kalou me rawa ni da yacova na gauna ya. Meda sala vata kei koya ena koro levu sa vakarautaka tu. Ena sega kina na veitawasei. Au kerea me dua mada na nodatou cegu lekaleka i ke, me dua na masu, na veimasulaki. Au sa na kerei nei Temu tiko ke rawa ni dua na masu mo masulaki ira mada ga kina so e levu ka ra sotava sara tu ga qo na dredre qo ni na losi. Ena nona sa takali e dua na wekadra. Ke dua wale ga na kedra masu me solia na Kalou na vakacegu dina koya tou sa veitalanoataka tiko qo. Vinaka, sa cuva na masu. Neitou Kalou na Tamai keitou mai lomalagi, keitou vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni ena tiki ni gauna vinaka oqo. Keitou nanumi ira Turaga na wekai keitou. So beka era vakarorogo tiko mai, so era sega ni rogoca tiko na veiwasei ena keitou veiwasei tiko kina oqo. Ni yalololoma na Kalou, ni tara na yalodra, vukei ira. Ni tara na yalodra na Kalou me rawa ni ra kila ka ra vakabauti kemuni ni tiko e dua na Kalou na donu me ra rai kina se me ra vakararavi kina. Sa i kemuni na Kalou mai lomalagi ko ni solia na vakacegu. Na vakacegu e sega ni solia ko vuravura. Na vakacegu ko ni solia duadua ga na neimami Kalou. Tara na nodra bula, ni solia vei ira na vakacegu Turaga mai vei kemuni. Me rawa vei ira me ra kila ni tiko e dua na inuinui ni na dua na siga era na sota vata tale kei ira na wekadra oqo ena siga vinaka ko ni na lesu tale mai kina neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni dau rogo masu. Ni solia tiko na vakacegu vei ira na wekai keitou, vei ira na veiwekani, mataveiwekani era sotava sara tiko ga na rarawa ena tiki ni gauna vinaka oqo. Ni solia vei ira Turaga na vakacegu mai vei kemuni. Jisu na neimami iVakabula. Amen. Amen. Amen, Jisu. Amen. Io, vinaka vakalevu sara. Tou sa raica tiko ya so na veivakasama vakayalo me na vakayaloqaqataki keda tiko. Io, tou sa na toso sara mada qo ena so na veivakayaloqaqataki, e? So na vosa ni veivakayaloqaqataki. Rawa ni soli tiko, tou sa raica ya na veiyalayala mai na vosa ni Kalou. Tou raica mada se cava tou rawa ni cakava nikua. Ena gauna sa dau tarabi sara ga kina vei keda na lolosi qo, e. Ni Temu, rawa ni o tekivu tiko i ke na solia tiko na imatai ni vakasama. Kila e dua le ga na veibolei se veivakayaloqaqataki ena vuku ni rarawa eda sotava, e? Qo na masu. Ni sa sotava na rarawa, sa dodonu me sovaraki na yalo ki vua na Kalou. Kerea vua na Kalou me solia na vakacegu. Baleta ni Kalou duadua ga e solia na vakacegu. Sega ni solia na wekada, sega ni solia vuravura. Solia ga ko lomalagi na vakacegu me ra vakacegui kina o ira na luvena. Ka da vakavinavinakataka ni Kalou eda qarava tiko oqo, o koya e Kalou dau loloma, o koya qai Kalou e kauwaitaki keda tale ga ena gauna ni rarawa. Rarawa cava ga eda sotava, tu vakarau tu o koya. Tukuni ga mada ga vaqo na nona vosa ni Kalou oqo e yawa na isulu eda tokara. Kena ibalebale vei keda ni gauna eda sotava kina na rarawa, vei keda na veiwekani, ni o sa masu ga vua na Kalou, na gauna tale ga ena soli mai kina na vakacegu mai vua na Kalou me ra vakacegui kina o ira na wekada era lolosi tu. Dua ga na noqu biuta wale ga dua na talanoa lekaleka i ke. Kila dau levu na gauna ni sa da sotava na Na lolosi qo, na dredre qo, na veitawasei ni mate. Dau levu na taro e lako mai na noda vakasama. Io. Vei au, dua na ka na gauna na leqa ni vakacalaka, e? O Bola koya a coqa na lori, walu vei qo. Koya mate, instant death. Koya mate sara ga. O rau na dabe tiko e yasana, rau curu tu, dua e via ono na macawa nona davo tu, dua e tolu na macawa nodra lai vakasa tu i valenibula me ra vukei me. O rau na dabe tu i muri ya, rau kau tale ga i valenibula, rau lai qaravi, rau vakasakai tale mai. Io, au sa qai tu na lomatarotaro. Sa qai taroga tu e levu na taro. Na noda kerea vua na Kalou, e? Kila tale ga ni ra masu, veimasulaki tu. Era na wekada lewe ni lotu ena veiyasai Viti vuravura. Na ka e qai yaco, dau so na gauna kena isau mai vei keda ena so na vosa vei keda. O yau qai kena isau vei au e lako mai na tadra. Au moce tu na neitou vale mai Tailevu. Au moce tu na bogi ya, mataka caca. Vaka au raici koya. Pasi mai loma ni rumu. Pasi mai qori. Nona pasi ga me lako. Me vanadaku vaqo. Sa qai butobuto kece. Butobuto vakadua na buto qo, se buto au sega ni vakamacalataka rawa. Au yadra mai. Noqu mata ga mai meu dabe. Sa rarama sara ga mai mataqu. Qo na isau ni noqu vakatataro tiko. Tukuna vei au, au na sega ni kila qo, ko ni vakataroga tiko, mate vakacava, na cava na nona mate, qo, qo, na levu ni taro ya. Ena butobuto, e? Sega ni kila, ena dua na gauna baleta ni lali ga na butobuto ya, qai lai rarama mai. Ena dua na gauna, ena qai vakaraitaki ga mai vei au ni ka mani sa yaco na matanitu ni Kalou, sa na vei rau na talanoataka vei au na Turaga o Jisu, na vu ni ka ena leqa yaco. A mai tu yani na vakacegu. Soli sara tu na vakacegu. Io, na lomatarotaro na ka kece da vakalewa ga vua na Kalou. Ena qai, na noda wilika beka na vosa ni Kalou, se na noda tadra beka vaka yaco vei au, ena qai biuta mai na kena isau vei keda. Io, na karua ni vakasama ni, so te au ni takusu kemu wasea dua na vakasama ya. Meda kila tale tu ga ni o keda, keda sega ni lako duadua voli. Ena veisiga kece keda lako vata tiko kei na Kalou qo. Koya sega dua ni laivi keda, e? Dua na ka da vakavinavinaka kina. Ia sa dodonu tale ga vei keda me dau tiko vei keda na noda trust-taki koya na Kalou levu qo. E? Ni da sa vakadinadinataka tiko na Kalou qo, na ka, na nona veivakalougatataki, na ka vakaoqo vei keda. Sa dodonu vei keda meda nuitaki koya. Da nuitaki koya na ka kece ga. Da vakauasivi qo ni da raica tiko qo ni sa tukuna mada ga o koya ni o koya na tiko vata kei keda, ena sega ni laivi keda, e? Ni da na masu tale ga, e sega ni lekaleka na ligana me ia kina na veivakabulai, me vakabulai keda. Da vakavinavinaka kina. E lako tale tiko ga vata kei na nodatou tukutuku ena mataka nikua, ena nodatou veiwasei tiko qo, na noda, meda dau trust-taki ira o ira na talatala, se o ira na dau veivakatavulici beka, se o ira dau vakavuvuli, o ira ra rawa ni kauta mai vei keda na veivakacegui, me ra mai wasea vei keda, se ra vukei keda ena vuku ni lolosi, se na vuku ni noda so na veika dredre, bula dredre da lako curuma ena veisiga, e? Io. Eda noda nuitaki ira na noda itokani, e? Our Christian friends, talatala. Koya me ira beka na dau soli vakasala, e? Counselors. Keda noda nuitaki ira, da na kauta tale ga mai vei keda na vakacegu. Era dina ni kerekere, era ni wasea mai na vakasama tiko qori, ikatolu kei na ikava na vakasama tiko qori. Na ka tukuni tiko vaqo. Meda, kena ikatolu, meda tovolea meda dau dolava na noda iVolatabu. Kila, so na gauna sa yaco mai kina na dredre, na tagi, sa da sega ni rawa mada ga ni masu. Sega ni rawa ni dau wilika na noda iVolatabu. Ia, veivakananumi tiko na o lomalagi na siga nikua. Tovolea mada ga mo dolava na nomu iVolatabu, wilika na nona vosa. Tukuni da wilika na vola ni Same. Koya eda tou sa wilika oti, e? Baleta e volai tu kina na itukutuku me baleti Jisu ni o koya e dau kauwaitaki keda, e? A koya na nona vosa ni yalayala na Kalou, o koya e vaka tu e dua na icegu. Na nona vosa ni yalayala na Kalou, na icegu ni bula vei ira na yalo era sotava tu na dredre, e? Kila, au via wasea mada ga na ka e yacovi au, e? Na gauna yali kina me qai ika5 ni December qo, na yabaki qo me sa yabaki 20 kina na yali ni talatala. Ia na gauna e yali kina ya, O yau sa dredre mada ga meu masu, na levu ni noqu rarawa. Ia dua na ka au vakavinavinaka kina, ni keitou tiko na loma ni bai e Suvavou, na veimataka kece ena dua vei ratou na radini talatala ena lako yani me lai masu vata kei au. Matai saka ga ni rau na veiwatini rau basika mai, sa liuliu ni kena italatala. O talatala Te. Rau curu saka mai matai ni siga. Talatala Te vata kei radini, au kauta tu mai noqu lokoloko, ni tou sota ga au sa tabaka na tagi. Au vakavinavinaka nodra lako tiko yani ya. E solia tiko vei au na vakacegu veimataka kece. Ena dua vei ratou na radini talatala lako yani me lai masu vata kei au, vakayaloqaqataki au. Na ka au vakavinavinaka kina ni tukuni tiko vaqo, meda kakua ni dau lako duadua. Me ra dau lako yani ira na wekada vakayalo, ra vakayaloqaqataki keda. Vei ira na italatala, na ka au vakavinavinaka kina ni na gauna da sotava tiko na dredre, eda gadreva dina sara ga me dua e tu e yasada, e. Tukuni tiko na noda tu tiko na qo, me rawa mada ga ni da sa sega ni rawa ni masu tu, me dua lai masu vata kei keda. Ni da sega ni rawa ni sa butobuto tu na vakasama, me dua me lai wilika vei keda na vosa ni vakacegu, e dua na ka vinaka. Me rawa ni da dolava mada ga na nona vosa, baleta na nona vosa sa icegu ni bula ki na lomadra era sotava na dredre, era sotava na rarawa. Vinaka, na ikava ni vakasama, Radini, e tiko qori, o solia vei iko na gauna, e? Solia na gauna vei iko, sega ni dau veitaucivi tiko na, ena ka, na gauna sotava tiko na rarawa, e? Kena tukuni tiko vaqo. Da lai mada ga meda tagi. So na gauna vaka meda, ena sega ni o keda ke ga eda na lako curuma na dredre qo, e, e vuqa ira na wekada, ira na tacida lako mai. Ia na dredre qo, na lolosi qo, e sega ni vaka da veitauci taura na nomu gauna. Tagi na kena levu. E tukuni tiko vaqo, baleta na nomu tagi e vaka ka tiko na utena. Noda tagi, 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 da sa oti mai. Sa na dua sara ga na vakacegu ni veco vei keda. So na gauna da dau vunitaka tu na noda rarawa, na noda mosi. Na koya na ka ya na lai vakavuna tale na tauvimate. Na vinaka e ka e sa tu ga na tikina qo, sega ni ca mo tagi. So na qai na dau tagi vaqo, vaka me qai dau yalo caka tale tu na kena veiwalitaki, e, ni sega na noda inuinui, sega na eda vina, e dodonu meda vakaraitaka noda mosi. Tagi mada ga na kena ilevu. Baleta ya sa na dua na vakacegu levu e kauta mai vei iko. Nomu sa vakatagi ya, sa na dua na vakacegu sara ga na. Vinaka vakalevu, Radini, nomu kaya mai qori. O yau e dua, au maroroi i loma na noqu rarawa, e. Lai taura e dua na gauna balavu. Yacova sara ga na tauvimate levu mai Papua New Guinea. A sa oti tu e vica na yabaki. O koya qo sa siga ni 30 na yabaki. Yabaki rua tiko noqu cauravou ko sa ka levu tu koya, a leqa o koya. Au qai maroroya tu ga. Lai yacova sara ga na tauvimate. Tauvimate bibi. Io. Ya vei keda. Ya vinaka na veiwekani. Ni sa lolosi, mo lolosi. Lolosi sara ga, tagi caka. Me rawa ni oti mai na dredre ko e tiko i loma. Io, na laso, na dua na vosa e tuku tu ga, it's okay not to be okay, e? Kila, tukuni tale tiko ga dua na vakasama qo. Ena gauna ni nomu butobuto, na Kalou e kauta mai vei iko na rarama ni vakacegu. Gauna ni noda dredre, e? Na noda sa curuma tiko na, in the darkest valley, e? Na butobuto ni vanua lai lakova tu qori. Na Kalou ena kauta mai na rarama. God brings light and peace that passes understanding. Na Kalou e kauta mai na vakacegu. Vakacegu ga ko e rawa ni solia na Kalou vei iko vata kei au. Io, sa tu sa na curuma sara yani qori na kena dua na vakasama drau via wasea, o Radini, au a kerei iko ke rawa ni wasea vakalailai e dua na testimony me baleta na dredre o sotava. Nona sa, nona yali o talatala. Dua ga na dredre lailai o sotava. Io, mani yaco na vakacegu vei iko ena nomu raica beka na vosa ni Kalou se dua beka veiwasei vei kemuni. Na ka, io na, baleta o yau, au dau kaya tu vaqo, au na ka kece dau masulaka dau sauma na Kalou, e? Na qo au sa masu, au sa masu, au sa masu. Qai, baleta au masulaka sara ga me bula, au sega ni masulaka tiko vaqo me yaco nona lewa na Kalou. Dau so na gauna dau vaya na noda ka, au dau ciki, au ciki toka, Turaga, au vinakata me bula, vinakata me bula. Ia, na gauna sa yaco kina na leqa, au vaka au qai cudru. Au qai vaka qo tukuna vaqo, o yau, Au sa tukuna vaqo, ni sa mani, baleta ni sa masu tiko, masu tiko vaqo, sega ni saumi noqu masu. Au sa na sega tale ga ni qai lotu tale na lotu qo, e vaka na rarawa e lako mai vei au. Au sa na sega tale ni qai lotu tale na lotu qo, baleta ni au talatala ga ko tiko mai na lotu, sa mai biuti au, au sa na sega tale ga ni lotu. Ia, mai na tebi ni gusu wale tu ga, au sega ni rawa vakadua ni cakava ya. Baleta niu kila tu sega, na Kalou ga koya na tu vata kei au, e. Qai dau gauna meu na ka dau dredre. Au vaka au dau sega sara ga ni dau vinakata me dua e remind-taki au mai na leqa ni talatala. Ke dua mada ga e lako tu vaqo tukuna mai, isa. E a vaka ga e dua ga na isele qai tara, qai susulaka na kena mosi tu vei au. Na gauna taura tale ga dua na gauna balavu. Na kena, na noqu rarawataka tu, e. Baleta ni, ia, au vakavinavinaka sa qai yaco mai na gauna. Au sa qai tovolea ga meu vakaukauwataki au. Meu sa kauta ga vua na Kalou na noqu rarawa ya. Ia ni da gauna ga da lako kina vua na Kalou, e solia vei keda na vakacegu, solia vei au na qaqa mai na gauna ya me yacova mai nikua. Amen. Vinaka vakalevu Radini. Vinaka vakalevu. Au via vakavinavinaka vua na Kalou nomu bula. Au kila na leqa ni talatala e bula iko tale ga mo vulica na vosa ni Kalou. E? Mo masu vakalevu. O curu tiko e dua na ka na prayer warrior, e? Dou veiwasei tiko, au kila. O veiwasei tale tiko ga na veisiga lotu levu kece. Na platform ga ni nomudou, ka na cava na yaca nomudou platform ni? Ka na platform ni Watchman on the Wall. Watchman on the Wall, ni kila tiko, veiwasei tiko kina o Radini, ena ivakasala e soli vei ira na vakawati, e? Ia, sa levu sara na ka o sa mai cakava, dina ni sa yali o talatala, o iko sa mai tucake tiko. Ena vuku i Jisu vakawasei. Ni solia vei iko taumada na vakacegu. Vinaka sara vakalevu. Au kila ni sa gauna tale ga me tou sa na mai tinia tiko kina na nodatou veitalanoa oqo. Tou via tinia tiko me keitou veivakayaloqaqataki vei kemuni. Ke o sotava tiko na dredre ni veitawasei se ni mate, nanuma tiko, o iko sega ni tiko duadua. You are not alone. God walks beside you in the valley of loss. Na Kalou e salavata tiko kei iko ena buca ni dredre ni mate se ni nona yali na wekamu ena tiki ni gauna oqo. O koya e tagi tale tiko ga ena vukumu. Tagi o Jisu na gauna ya, ni sa yali nona itokani o Lasarusa. E tagi tale tiko ga ena vukumu na siga nikua. O koya e vinakata me solia na kaukauwa vei iko. He strengthens you. He promises to restore your joy in time. Koya ena vakalesui iko tale ina marau ga, ena joy, marau levu. O koya o cava oqo, o na sotava mai muri. Io, kevaka o sotava tiko na dredre, losi tiko, vakacava? Qirita mai na naba na 823. Me rawa ni keitou veivuke yani na veimasulaki vei iko. Me solia tiko na vakacegu vei kemuni yadudua sara na noda Kalou. Io, kerea me na vanua ga tiko kina oqori keitou na lolou tiko ena studio oqo, me dua noda masu me tini kina na nodatou veitalanoa. Tou sa masu. Vinaka sara vakalevu neitou Kalou. Na dredre e sotavi ena nona yali beka e dua na wekai keimami ena mate. Ia, oi kemuni ga o ni solia na vakacegu dina, na vakacegu mai lomalagi. Vinaka vakalevu ni sa na rawa vei kemuni mo ni solia na vakacegu vei ira era sotava tu na dredre oqo ena tiki ni gauna sara ga oqo. Yalovinaka ni volekati ira na noqu Kalou. Solia vei ira na kaukauwa mai vei kemuni. Solia tale ga na vakacegu, me rawa ni rawa na marau me rawa sara vakalevu. Vinaka vakalevu neitou Kalou na nodra bula o ira era vakarorogo tiko mai. Me tarai tiko na nodra bula me ra kila tiko ni kemuni ga na Kalou levu. O ni Kalou ni tu raviti keimami, ni salavata tiko kei keimami na gauna kece ga. Keimami sotava kina na dredre se keimami sotava kina na veika vinaka, o kemuni ga na Kalou levu ni salavata tiko kei keimami. Vinaka sara vakalevu na nomuni rogo masu, vinaka vakalevu na nodra bula tale ga na noqu itokani. Vinaka vakalevu na nona bula na Fili, veiqaravi tale tiko ga oqo ena kena katoni tiko na katokatoni oqo. Keitou solia kece tiko kina neitou bula vei kemuni vakaoti sara. Ni yalovinaka ni ciqomi keitou. Vukei keitou ka tara na neitou bula me rawa ni keitou yaco tiko me dewadewa tiko ni nomuni vosa. Mana bula vei ira kece era tiko raviti keitou. Keitou mai masu tiko oqo ena yacamuni Jisu na neitou isoro ka neitou iVakabula. Amen. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu sara na veitomani tiko mai kei keitou. Tou na qai sota tale tiko ena iwasewase tarava. Me yacova na gauna ya, ni sa moce toka mada.